Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗ те кунран-кун ҫивӗчленсе пырать. Республика тата хула прокуратурине халӑхран ҫӗр-ҫӗр ҫӑхав, ӳпкелешӳ килет. Вӗсене татса парас тӗллевпе прокурорсем ҫынсемпе час-часах тӗл пулаҫҫӗ. Хальхинче право сехечӗ наци библиотекинче иртрӗ. Шупашкарти Гузовский урамӗнчи 11-мӗш ҫуртра тӗпленнӗ ҫынсене чылай ҫул ӗнтӗ коммуналлӑ пулӑшу шайӗ тивӗҫтермест. Елена Волкова, сӑмахран, 67 тӑваткал метрлӑ виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттерте пурӑнать. Куншӑн ҫурта пӑхса тӑракан компание унӑн 5000 тенкӗ тӳлемелле. Хаксене сӑлтавсӑр ӳстереҫҫӗ тет вӑл. Укҫине питӗ нумай илеҫҫӗ. Вот халь светсӑр мӗншӗн 4000 тӳлеп, тӑватӑ виҫ квартиршӗн. Светсӑр-ха вӑл, пирӗн электрический плита, газ ҫуккӑ. Вот. И мӗн чухлӗ калапӑр, вот халь, что ну, лифт ӗҫлемест тепӗр лифт тесе. Она тоже нигде, ну, никакого внимания пире все равно отдачи нет. Эпир укҫине тӳлепӗр, а пире ни отчет не туса памаҫҫӗ. Хальччен нихӑҫан те даже косметический ремонт туман. Подъездсене питӗ япӑх упирать тӑваҫҫӗ. Юрсене вообще хырмаҫҫӗ, трактор это тасакан вообще техника ҫуккӑ. Якшта кайса говорит, пӗртте отчет туман, халь миҫе ҫул хушши пӗр отчет туман. И вот мана питӗ интереслентерчӗ, лицевой счет уҫнӑшӑн пирӗнтен 500 тенкӗ укҫа илеҫҫӗ. Управляющий компанисене юрамасть тесе илмешкӗн, а кӑсене можно. Елена Васильевна ыйтӑва татса парас тесе таҫта та ҫитнӗ. Ҫурта пӑхса тӑракан компани ертӳҫипе пӗрре мар тӗл пулса калаҫнӑ. Анчах кӑлӑхах, лав вырӑнтан тапранман. Право сехетне вӑл ятарласа килнӗ. Чылай ҫӗнӗлӗхе, йышӑнӑва ҫынсем пӗлсе те юлаймаҫҫӗ. Квитанцире палӑртнӑ укҫана ним шутламасӑрах тӳлеҫҫӗ тет вӑл. Ҫынсем пирӗн очень активный мар. Ҫынсене питӗ кансӗр хускатмашкӑн. Ҫынсем укҫине ача членский взнос ҫырнӑ, ҫынсем, это, знаешь, мӗнле шутлаҫҫӗ? 800 рублей пӗр уйӑхне тӳле пӗр членский взнос и капремонт около 200 рублей. Ҫынсем шутлаҫҫӗ, ҫав 800 рублей вӑл, это, ҫав бухгалтерсене тытса тӑмашкӑн тесе калап. Мӗнле ӑнланмастӑр, это содержание жилья тесе. Ҫынсем ӑна та пӗлмеҫҫӗ. Каймалла, значит, малалла, тӑрӑшмалла, лармалла мар вырӑнта. Если кунта ларӑпӑр килте, ним те пулмасть пиртен. Прокурорсем кашни ҫын ыйтӑвне тимлӗн итлерӗҫ, вӗсене тивӗҫлӗ хурав пачӗҫ. Хӑшӗ-пӗрне татса пама прокуратурӑна йыхравларӗҫ. Тӗлпулусене малашне те йӗркелеме шантарчӗҫ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика.